May sa balasitang ti saan nga nakalasat kini kumpay ni patay. Kalpasan analmes iti irrigation. Ako mamang iti barangay Paras, Santo Domingo, Ilocos Sur. Iti biktima ket nabigbig itinagan a salbasyon tabula. I Haramilyo. Sa nga pulo ket talo iti tawen na. May kadwa atukad iti sekundarya. Iti Losok National High School. Basar timparwar dagiti kaming iti kapulisan iti natakamat nga ili. Iti biktima ket napanangala iti kangkong. Iti kataltalunan. Saan nga nagbayag? Ket napan na binugwan iti saka ni tabula. Ket ita ay may pagarup anay kaglis nga nakaigapuan iti pannakatinag na iti nasao nga irigasyon. Agarop 20 metros iti kadayo kadagiti kakadwa iti biktima nga agdidigos. Agarop 5 gasot a metros iti kadayo iti nakasarakan iti biktima nga tumtumpaw. Naitari nga insigida iti biktima iti maysa nga balay pagagasan iti natakamat nga ili ngem na iproklaman anatay nga dimmanon. Makita yung tumit DJ kita na marmargaay. Tada DJ imbes nga DJ regasyon nga magna DJ nga mininburnal magna DJ siro na DJ danom nga para ka DJ si regasyon kada to magapud to dayang danom ngagdiretso nga bumalasyo kada to inburnal ti regasyon tama adda magnad to rabaw na nga danom kayt kinakurukuran DJ so DJ tini koser nakaramidan na DJ bingko nga nakatinagan na, ibagada nga nakaigalisan na. Tasikon na gito na ka. May palagip ka napasamak iti pan nakaalmes iti biktima. Idi lang napalabas ka Domingo. May ka-18 nga aldaw iti daytoy abulan. Ken may pakamunga ti kaunig na iti nasao nga irigasyon. Ket nasurok apagat tao. Ken napigsa iti ayos iti danom iti dayjay nga kanito. Para iti Presscore, Ryan Pardo.